Merhaba arkadaşlar, ben Şahin. Size bugün şamanlığı anlatacağım. Şamanlık, yüzyıllardır süregelen bir inanç, bir yaşam kaynağıdır ya da yaşam yöntemidir. Şaman olmak için uzun ritüeller, uzun eğitimler gerekmektedir. İlk önce kişiliğinizi, benliğinizi komple de geride bırakmanız gerekir. Neden mi diyeceksiniz? Çünkü şaman olan kişi eline geçen ya da kendisine verilen güçleri hiçbir şekilde kötü amaçlı kullanmaya yetkisi yoktur. Tabiat, doğa ona öyle bir yetki verir ki görmeyeni, görünmeyeni görebilen, duyulmayanı duyabilen kişi olur. Bu da demektir ki şimdiki zamanı, geçmişi, geleceği ve aynı zamanda öbür boyuttaki canlıları ya da varlıkları görebilen kişidir. Şamanlık eğitimi nasıl bir süreçtir? Dediğim gibi ilk etapta teslimiyet. Kişinin gerçekten şimdiye kadar oluşmuş ya da geliştirilmiş egosunu tamamen yok etmektir. Ortadan kaldırmak gerekir. Ki ileride eline verilen yetkileri kötü amaçlı kullanmasın. Bunun için de e, sabır ve zaman lazım tabii ki. Kişi ilk önce çok basit meditasyon teknikleriyle, nefes teknikleriyle yola çıkar. Bu da zihinle bedeni, ruhu dengeleyip aynı seviyeye getirmekle başlar. Belli bir süre sonra tabii ki buna yanınızda sizin rehberiniz, yol arkadaşınız karar vermek şartıyla çakraları tanıma ve çakra hayvanları ile karşılaşmayı öğrenir. İnsan bedeninde 7 tane enerji çakrası vardır ya da enerji hayvanı vardır. Bilinen ama toplam 352 tanedir. Bütün bedeninde komple çakra doludur ve bunlarla hepsi birbirine bağlantılı e, enerji merkezleridir. 7 tane düşünün ki 7 tane evinizde bir binada 7 tane elektrik trafası var ve toplam 352 tane daire var. Bu 7 tane enerji ya da enerji trafası, elektrik trafası bu 352 tane e, daireye enerji gönderiyor, elektrik gönderiyor. Bunlardan bir tanesi aksadığı zaman e, elektrik gitmediği zaman o evde ne olur? Lamba yanmaz, ışık olmaz, elektrik olmaz, olmaz. Bu da demektir ki o bölgede kişinin o 352 bölgeden bir tanesinde bir hastalık olmasına, bir bloke olmasına, bir sağlıksız bir durum ya da başka bir şey olmasına sebep olabilir. Baş ağrısı olur, herhangi bir hastalık olur, olur da olur. Onun için de bu 7 tane ana merkezden sürekli olarak bu bölgelere elektrik akımı ya da enerji akımı gönderilir. Bunlar öğretilir. Bunların aktif edilmesi öğretilir. Bunlar nasıl çalışır onları öğretilir. Ve bir zaman sonra belli bir seviyeye geldikten sonra siz eğer bu 7 tane şakra hayvanını tanışırsanız onlarla beraber bir nevi toplantı yaparsınız. Ben kısadan anlatmaya çalışıyorum. Detayları biraz daha farklı. Toplantı yaparsınız ve toplantıda ilk önce sorarsınız. Sizin için ne yapabilirim? Tabii ilk önce özür dileniyor. Ondan sonra sizin için ne yapabilirim diye soruluyor. Ona göre eğer bu şakranızın yetkili olduğu bölgede bir hastalık, bir sıkıntı var ise sizi e, o şakranın hayvanı o bölgeye götürüyor. Ve orada onu size yansıtıyor, bir nevi yansıyor, bir nevi anlıyorsunuz. Bu da
hayvanın toparlaması olabiliyor veyahut da tüyleri dökülmüş olabiliyor ya da yaralanmış olabiliyor ya da güçsüz olabiliyor. Herhangi bir şekilde bunu hissediyorsunuz ve görüyorsunuz. Bununla birlikte o hayvanınızı tedavi ederek, sık sık o bölgeye giderek, o hayvanınızı tedavi ederek oradaki sıkıntınızı iyileştirebiliyorsunuz. Ondan sonraki dönemde, yani bunları hepsini açtık diyelim. Hepsiyle 7 tane şakranızla görüştünüz. Onlara gereken yardım neyse yaptınız. Enerjinizi yüklediniz. Tedavi ettiniz. Şakranızı iyileştirdiniz. Hayvanınızı iyileştirdiniz. Sonra benim için ne yapabilirsiniz diye tekrar hayvanlarınıza soruyorsunuz. Onlar da size varsa sizin karmanızda, sizin geçmişinizde, çocukluğunuzda bir travma yaşadığı iseniz, bu her şey olabilir. Adı A ya da B önemli değil. Yaşadığınız iseniz sizi o yaşa götürüyor, o zamana götürüyor. Bu tabii geçmiş yaşamlarda da olabiliyor. İlla ki bu yaşantıya ait değil. Bundan önceki yaşamlarınızda da olabiliyor. Yaşantılarınızda oralara sizi götürüp oradaki olayı tekrar bir üçüncü kişi olarak, yani bir nevi seyirci olarak görmenize yardımcı oluyor. Ve siz onu tekrar orada olayı yaşıyorsunuz. Bu yaşadığınız olay birkaç sefere mahsus, bazen bir seferde çözülüyor ya da bazen birkaç sefere mahsus. Orada yaşadığınız olayı tekrar yaşayıp gözlemleyerek üçüncü kişi olarak olayı kapatıyorsunuz ya da tedavi oluyorsunuz, iyileşiyorsunuz diyelim. Öyle bir seviyeye geliyorsunuz ki o gün orada yaşadığınız olayın her ne ise affedebiliyorsunuz. Sonra tekrar bedeninize dönüyorsunuz. Bu ilk dönemki, ilk şeydeki çalışma, ilk zamanlardaki. Çakralar bittikten sonra eğitiminize o seviyeye geldiğiniz baktığınız nefes teknikleri geçti. Tabii bir yaklaşık bir 6 ay falan sürüyor. Kişiden kişiye değişiyor ama yani ortalaması bir 6 ay kadar sürüyor. Ondan sonra siz tutuyorsunuz ya da rehberiniz sizi yönlendiriyor. Yavaş yavaş yeraltı dünyasına inmeye. Yeraltı dünyasındaki öbür boyuttakilerle tanışmaya başlıyorsunuz. Çünkü şamanlığın diğer bir adı da ruhsal şifacılıktır. Ruhsal şifacılık ne demek? Ruhlar aleminden, ruhsal taraftan kişiyi tedavi etmek. Bizler hastalığın sadece fiziksel bedende olduğuna inanmıyoruz. Hastalık önce ruhsal bedene geçer, dışarıdan yaşadığınız etkenler auranıza ulaşır, auradan ruhsal bedeninize ulaşır, ruhsal bedenden de fiziksel bedeninize ulaşır. O yüzden de biz bir kişiyi tedavi edeceğimiz zaman, ruhsal tedavi edeceğimiz zaman ya da diğer tabir tedavi edeceğimiz zaman önce ruhsal bedenini tedavi ederiz. O yüzden de süreç bazen uzayabilir. İkinci dönem olarak da fiziksel bedenini tedavi ederiz. Bir şaman aldığı eğitimlerden dolayı öbür boyuta ya da ruhlar alemine hükmetme yetkisini kazanır. Onlarla irtibata geçmeye, onlarla beraber çalışmalar yapmaya kazanır. Yetki kazanır. Onlar da Yaradan'ın yarattığı varlıklardır. Çoğumuz tabii bilmediğimiz için korkuyoruz. Onlar da bizden korkuyorlar, bizden çekiliyorlar. Ama bu demek değil ki yani bizler iyiyiz, onlar kötü ya da onlar iyi, bizler kötüyüz. Onlar bizden korkuyor, biz onlardan korkuyoruz. Bilinmeyenden korkup çekiniyoruz. Eğer ki içine girerseniz, onlarla beraber oturup kalkmaya başlarsanız korkacak bir şey olmadığını siz de görürsünüz. Tabii her şey bir saygı çerçevesinin içerisinde. Kimse kimseye haksız yere dokunamaz, haksız yere de bir şey yapamaz. Neyse. Ruhlar alemine gidiyorsunuz ve o boyuttaki eğitiminizi tamamlıyorsunuz. Bu da yine yaklaşık bir 6 ay kadar sürüyor ya da biraz daha fazla duruma göre, kişiye göre. Burada bir nevi savaş oluyor. Ruhlar alemiyle sizin aranızda olan bir savaş. Ama aslında bakarsanız bu savaş sadece sizinle, kendinizle beraber ilişkili. Başkasıyla değil. Savaş sadece sizinle alakalı. Siz kendi kendinize savaş veriyorsunuz. Kendi içinizde yaşadığınız, yıllarca yaşattığınız, dışarı hayattan aldığınız kötülükler ya da negatif şeyler sizin astral bedeninizde, ruhsal bedeninizde toplanıyor, çoğalıyor. Bu da sizin
onlarla tekrar savaş yapmanıza ya da onlarla savaşmanıza sebep oluyor. Ki tekrar kendinizi bulabilirsiniz diye. Biz şamanlık süreci hiç bitmeyen bir süreç ve çok uzun vadede belki hayatınız boyunca ders alabileceğiniz bir sistem ya da bir amaç, yaşam tarzı. Kişinin kendini bulabilmesi için bu uzun yoldan geçmesi lazım. Kişinin kendini bulabilmesi için bazı şeylerden soyutlanması gerekir. Dinden, ben kimseye demiyorum dininizden vazgeçin. Ama olayları farklı gözle görmenizi isterim. Farklı şekilde kabullenmenizi isterim. Yani her şey dışarıdan anlatıldığı gibi değil. Onun için de ben diyorum ki dinden soyutlanmanız gerekir. Müslüman Müslümandır, Hristiyan Hristiyandır, Yahudi Yahudidir. Her din kendine özel bir özelliği vardır ve hangi dine giderseniz gidin yolculuğun sonu Allah'a ulaşmaktır. Onun için de ilk önce kendinizi bulmanız gerekiyor. Kendinizi bulursanız Yaradan'ı bulursunuz. Yol sizden geçiyor, başka bir yerden değil. Tekrar bu nedenle yeraltı dünyasında yapacağınız yolculuklar, yani yeraltı dünyası derken öbür boyutta kastetmeye çalışıyorum. Yapacağınız yolculuklar, eğitimler bir süre sonra sizi ulaşmanız gereken yere varabilmeniz için size yardımcı oluyor. Tabii ki bu gerçekten zor bir süreç. Dürüst söylüyorum, çok kolay değil. Yani çoğu insanın başarabileceği bir süreç bence değil. Yani herkes deneyebilir, herkes bu süreçte yola çıkabilir. Herkes bu eğitimi alabilir ama gerçekten zor. Ulaşılması çok zor. Yani ben bugün şamanım diyen bence yani ben bile kendim şahsen inanın bana yaklaşık 30 seneye yakındır. 30 sene önce eğitimini aldım. 30 seneye yakındır içindeyim. Çok inişli çıkışlı yollarda geçtim. Çok zorlandığım zamanlar oldu. Çok geri teptiğim zamanlar oldu. Pes ettiğim zamanlar oldu. Bırakıp bir müddet elimi vurmadığım ya da üzerine düşmediğim zamanlar oldu. Ama bu yolda şu var arkadaşlar. Bir sefer girdiğiniz zaman, bir sefer bunun tadını aldığınız zaman sizi bir şekilde tekrar oraya getiriyor. Tamam, ben şöyle diyorum. Bence bana göre yorumum öyle. Kainat size bir şeyler öğretiyor. Doğadan bir şeyler öğreniyorsunuz. Bu size yüklenen şeyler bazen o kadar çok oluyor ki sizi bunu sindirebilmeniz için bir süreliğine uzaklaştırıyorlar. Yani o kalıpların, o öğretilerin yerleşmesi gerekiyor size. Sizin tekrar onları raflara kaldırıp hani bir anlam vermenizi bekliyor. Bunun için de bir süre uzaklaşıyorsunuz. Sonra sizi tekrar bu yola sokuyor. Tekrar bir eğitime veriyor. Tekrar bir şey veriyor. Önünüze bir kitap getiriyor. Önünüze birisini çıkartıyor. Tedavi etmeniz gereken birileri çıkıyor. Ya da görüşünüzü soran kişiler çıkıyor. Siz de o arada anlıyorsunuz ki bakın ben uzaklaşmışım, geri döneyim. Eve geri döneyim. Bence eve dönmek gibi bir şey bu. İnanın çok güzel duygu. Ben şunu öğrendim bu süreç içerisinde. İnsanoğlu bir anadan babadan doğup belli bir süre yaşa gelip evlenip çoluk çocuk sahip olup çalışıp iş para kazanıp arabalara binip uçaklara binip zengin olmak, apartmanlar, daireler almak için çalışıp ve 70, 80, 90 her neyse 100 yaşına gelip ölmek için bu dünyaya gelmiyor. Hepsi bu değil. Hayat çok güzel. Yaşam çok güzel. O kadar güzel ki. Eğlenin, yiyin, için her şey. Ama siz eğlenirken ya da hayatı yaşarken kendi kendinizi bitirmeyin. Ya da yaşamak için kendi kendinizi bitirmeyin. Hayat gerçekten çok güzel. Hele ki şamanlığı öğrenirseniz ve sizin sadece şu benim karşıda gördüğünüz bedenim gibi beden olmadığını ve bundan bir insan oğlunun, bir canlının neler yapabileceğini keşfettiğiniz an inanın bana kabuğunuza sığmazsınız. Dersiniz ki insanlık buymuş. Yahu dediğim gibi arkadaşlar sadece arabaya binip eğlenceye gidip bir bayanla bir erkekle beraber olarak hepsi güzel. Yaşamak değil. Hepsi güzel, hepsi güzel. Hepsi çok güzel. Biz bunun için dünyaya geldik. Yaşamak için geldik. Ama bununla birlikte bir insan oğlunun
ya da bir canlının diye hitap edeyim. Neler yapabileceğini, aynı anda birkaç yerde birden olabileceğini, düşünceyle Türkiye'den tutun Amerika'daki bir vatandaşı tedavi edebileceğini, yardımcı olabileceğini, bunları yapabilmek, öğrenmek ve bunları başarabilmek kadar güzel bir şey yok. Çünkü bunlar bizde var, bizim içimizde var, biz bunları yapabiliyoruz, hepimizde var. Yani bu bana Ahmet'e, Mehmet'e, Hasan'a, Hüseyin'e ya da X, Thomas'a, Hans'a bağlı bir şey değil. Herkes yapabilir. Herkes bu eğitimi alabilir. Herkes bu yolun sonuna gelebilir. Yolun sonu yok. Sonsuz. Ama ne demek istediğimi anladınız. Ama bunun sonucunda eğitim var. Sabır var. Benim çok hayatıma öğrenci girdi. Öğrencim olmak isteyen girdi. Benden eğitim almaya başladılar. Bir hafta, 2 hafta geçti, 3 ay geçti. Bir de baktım bir daha ne aradılar, ne sordular, ne yazdılar. Ne oldu? Ya hocam ben yapamayacağım. Niye? Yok ya bana göre değil. Bazıları çok korktu. Yaşadıklarından, yaşayacaklarından korktu. Yaşadıklarını boş ver, yaşayacaklarından korktu. Bazıları da sıkıcı geldi. Her gün meditasyon mu yapılır ya? Her gün 2 saat meditasyon mu yapılır? Sabah bir, akşam bir meditasyon mu yapılır? Diyenler oldu. Evet yapılır. Kendini bulmak istiyorsan kardeşim, içine dönmek istiyorsan meditasyon yapmak zorundasın. Meditasyon şart. Meditasyon senin egona açtığın bir savaş. Sen meditasyona başlamak iste, egon istemez. Egon sana 40 tane mana uydurur. Sebep çıkartır. Ya şimdi arkadaşın gelecek. Biraz sonra telefonun çalar. Ya telefonunu kapatırsan 10 dakika sonra çalarsa ne olur? Ya ararlar sana ulaşamazlarsa ne olur? Ya işte şuraya gitmem lazım geç kalacağım. Hayır kalmazsın kardeşim. Geç kalmazsın ya. 10 dakika sonra git. Geç kalmazsın. 20 dakika sonra git. Ama meditasyonu ya. Benden yardım almak isterseniz lütfen buradan bana ulaşın. Sorduğunuz sorulara elimden geldiği kadar cevap vermek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Saygılarla.